İşte bak insan bazen böyle durumlarda suçlayacak birini arar. Dünyası başına yıkılmış gibi olur filan. Ama sen öyle düşünme. Her şey hallolur. Tabii biraz zamana ihtiyaç var. Bitti mi mahkeme? Yok ertelendi. Tamam işte. Al bir çiçek. Git konuş. Kadınlar bu çiçek işlerine bayılıyorlar ya. Ne varsa otta çöpte. Bir de tatile çıkarsınız. Bitti gitti. Yok. Çıkmayız. Vaktim yok. Ne demek vaktim yok ya? İnsanlar ne sarsıntılar atlatıyor. Sen de bunu atlatacaksın. Geçecek bu dönem. Keşke söyleseydin, paylaşsaydın. Şirkette biz de çok yüklendik herhalde. İş diye. Biraz da ondan mı oldu? Ha? Hiç öleceğiniz günü düşündünüz mü Sinan Bey? Yani evet bazen. Sen niye sordun? Düşününce insan ne kadar berbat bir hayat geçirdiğini fark ediyor. Yapma Allah aşkına. Belki o kadar berbat değildir hayatın ya. Öleceğinizi bilseydiniz yine böyle söyler miydiniz? Sadık. Sen ne düşünürsen düşün. Ben her zaman sana ziyadesiyle değer verdim. Hatta son yönetim kurulunda boş yönetim kurulu başkan yardımcılığı için yani o pozisyon için seni önerdim biliyorsun konuştuk bunları. Bugün de kovulma ihtimali mi konuştunuz ama? Sen de buna kızdın ölmekten öldürülmekten bahsediyorsun öyle mi? Anlamıyorsunuz Sinan Bey. Anlamıyorsunuz. Bugün bitecek her şey. Yani diyorsun ki 24 saat içinde öleceğim. Hı? Siz bunu nereden biliyorsunuz? Öyle öldürülmez Sadık Bey. 24 saat içinde öyle ölünmez. Bak böyle ölünür. Sinan Bey! Sinan Bey! Sinan Bey! Sinan Bey!